50 juta? 50 juta tu banyak tu, Dek. Lai sabana ko? 50 juta sajo, ndak bisa mangusahoan. Itu alun catering, orgen, pelaminan, dan segala macamnya. Itu se ndak bisa mangusahoan. Leh, ndak tahu lah abang nak jawab apo lah, Dek. 50 juta tu ndak saketek tu doh. Kama ka abang cari pitih 50 juta tu? Adek kan tahu nyo, karajo ko abang bantuak iko nyo. Gaji abang 2 tahun ni lun tantu cukuik 50 juta tu doh. Abang, lai tahu dak abang nak? Banyak urang yang nio samo adek ko mah. Urang-urang kayo, anak anggota dewan, pengusaha, pengusaha kayu, banyak. Adek tolak itu gara-gara adek tu nio jo samo abang. Ndak, abang ndak ado usahonyo salah doh. Iyo, usaho tu lai. Tapi Ndak usah tapi-tapi. Nan kini, adek ka pai dulu. Capek kabari, adek tunggu. Jadi, kini ko ka minjam pitih 50 juta. Pitih tu gampang nyo mah, lai ado nyo mah. Tapi lai yakin ka tabayia bisuak? Nyo bayaran ko harus tigo kali lipek nyo mah. Lai yakin ka tabayia, pikia-pikia nah lalu. Tigo kali lipek. Oke lah. Oke, kalau raso-raso tabayia, nyo ambiak pitih santa. Tapi ingek, kalau ndak tabayia, apo barang yang ado jadi jaminan. Oke, tunggu santa. Perasaan iki kanggo kowe sing lagi tak tresnani. Laki-laki di Minang ko, kalau ka manikah ko, dak paralu lo manggadai nan ado doh. Deh, tolonglah, Mak. Kalau lah siap den bisuak, lai ka den tebusi tanah nan tagadai tu, lai ka batanggung jawab den itu, untuak sakali kini ko tolong, Mak. Kalau ka manikah tu dak paralu lo biaya gadang, nan sabananyo sahnyo tu nan paralu. Tapi kalau lai ado, ndak baa baralek gadang doh. Iyo, memang ndak paralu biaya gadang, Mak. Tapi nikah ko sakali saumua iduik, den nyo tolonglah. Den iyo nak bantu urang-urang lo, Mak. Nak bantu urang ado pesta, ado apo. Makonyo ado minta izin samo Mamak untuak manggadaian tanah tu, Mak. Untuak modal den nikah. Nan kini, Mak, ang dak ka den izinan manggadai tanah tu doh. Kalau ang sabagai anak laki-laki, kalau nak manikah tu, ang cari pitih sorang. Lai tontu dek ang dah. 50 juta kan? Tolonglah, Bang. Bayia utang Bang tu leh. Ha, tiok ari urang tu datang ka rumah, mintak utang se taruih. Ndak talok dek adek rumah deko taruih tu. Ndak talok. Ndak talok. Kalau ndak sebab keluarga ko mintak antaran sabanyak itu dulu, ndak ka manangguang dek mereka. Kini siapo yang manangguang sado ko? Dek ko keluarga ko gengsi samo urang-urang lain. Nak pesta bantuak urang-urang lain, padahal den ndak sanggup untuak bayia itu sabab dek keluarga ko. Kini siapo yang manangguang sado ko? Den yang manangguang ko sado sabab dek ko. Ikhlasno atimu, pasrah neneng aku. Rapakal talarani tekan ning matiku.